Sæl og blessuð og velkomin á viðburð orkídeu sem við köllum hátækni, matvælaframleiðslu og orku. Og ég ætla að byrja á því að kynna fyrir ykkur orkídeu og nýsköpun. Ég heiti Helga Gunnlaugsdóttir og er rannsóknar- og þróunarstjóri hjá orkídeu og auk mín starfar Sveinn Aðalsteinsson sem er framkvæmdastjóri orkídeu. Orkídea er samstarfsverkefni nýsköpun á Suðurlandi og það er á vegum Landsvirkjunar, Samtaka sunnlenskra sveitarfélaga, Landbúnaðarháskóla Íslands og atvinnu- og nýsköpunarráðuneytis. Heiti verkefnisins, Orkídea, er sprottið á orðunum orka og ídea. Mig langar að kynna fyrir ykkur nánar starfsmenn orkídeu. Það eru Sveinn Aðalsteinsson sem er framkvæmdastjóri. Hann er með doktorsgráðu í plöntulífeðlisfræði og hefur víðtæka reynslu af nýsköpun og rannsóknum, meðal annars verkefnum á sviði ylræktar. Hann hefur auk þess umtalsverða reynslu af verkefnastjórn í innlendum og alþjóðlegum verkefnum, auk tengsla við fjárfesta. Síðan er það ég, Helga Gunnlaugsdóttir, sem er rannsóknar- og þróunarstjóri hjá orkídeu. Ég er með doktorsgráðu í matvælaframleiðslu. Ég hef umtalsverða reynslu af nýsköpun og rannsóknum á sviði matvælaframleiðslu og lýðheilsu og hef unnið við það undanfarin 20 ár og hef verið og unnið að verkefnastjórn í innlendum og alþjóðlegum verkefnum. En fyrir hverja er orkídea? Við erum með ráðgjöf nýsköpun á sviði verðmætasköpunar í líftækni og matvælaframleiðslu með grænni orku. Við veitum ekki fjárframlög eða styrki til nýsköpunar en bendum frumkvöðlum og fyrirtækjum á fjármögnunarleiðir. Og það eru einmitt fyrirtæki, frumkvöðlar og rannsóknaraðilar sem við störfum fyrir og með. Auk þess sveitarfélög sem vilja laða að sér græn fyrirtæki. Framtíðarsýn orkídeu er að matvælaframleiðsla verði sjálfbær, drifin af nýsköpun og endurnýjanlegri orku og verðmætasköpun. Markmið okkar er að auka verðmætasköpun og greiða veg orkutengdra tækifæra, einkum á sviði matvælaframleiðslu og líftækni. Við viljum efla nýsköpun og rannsóknir á nýtingu grænnar orku og koma á öflugu samstarfi bæði við fræðasamfélagið og atvinnulífið. Viðburður okkar í dag, hátækni, matvælaframleiðsla og orka, endurspegla þessa framtíðarsýn okkar. Því að það er ljóst að fæðuöryggi heimsins er ógnað vegna fjölgunar mannkyns og loftslagsvár og nýsköpun í matvælaframleiðslu er því eitt mikilvægasta viðfangsefni samtímans. Og það er nauðsynlegt að þróa nýjar hátæknilausnir til að tryggja skilvirkari og sjálfbærari nýtingu auðlinda. Viðburðurinn orkídeu kynnir til leiks 4 öfluga frumkvöðla sem nýta sér einmitt hátæknilausnir við nýja nálgun á matvælaframleiðslu. Og í kjölfar þessara hnitmiðra örkynninga af hálfu frumkvöðlanna þá verða þessi viðfangsefni rædd í pallborði sérfræðinga. Ég vil endilega benda ykkur á að ef þið hafið spurningar eða eru með hugmyndir sem stuðla að nýsköpun, auka verðmætasköpun og greiða veg orkutengdra tækifæra á sviði matvælaframleiðslu eða líftækni, þá endilega hafið samband við okkur. Við erum alltaf tilbúin að hlusta. Takk kærlega fyrir. Já, komið sæl, Orri Björnsson heiti ég hjá Algalíf og ég ætla að fara aðeins yfir það hvað við erum að gera, hvað við erum að brasa við og Algalíf er líftæknifyrirtæki sem ræktar örþörunga í lokuðum rörakerfum og vinnur úr þeim fæðubótarefni astaxantín og astaxantín er sterkasta andoxunarefni náttúrunnar og er mjög ört vaxandi efni í fæðubótarheimi
og líka í snyrtivörum. Astaxantínið í náttúrunni fyrst og fremst í þörungum og í krilli sem kallað Antarktíkukrill sem svona lítil rækja eða svifdýr sem lifir í kringum Antarktíku og síðan fer hún upp fæðukeðjuna í laxinn og í pelikana og fleiri dýr, rækjur og humar og við fáum hana í pínulitlu magni inn í gegnum okkar neyslu en það þó svo lítið að hefur engin áhrif á okkur nema við fáum það í sterkara formi og það það sem við gerum. Við ræktum þörunginn, sleppum öllum milliliðum og setjum þetta beint í hylki og fólk fær þá nógu sterkt efni til að hafi þessi jákvæðu áhrif á líkamann sem það getur haft. Og það svona ansi margt sem astaxantínið getur hjálpað við en kannski það sem áhrifaríkast liðaheilsa og þar kannski flestir sem finna áhrifin, svo hefur það jákvæð áhrif á hjarta, augu og heila og skinnið eitthvað sem eða húðin, það eitthvað sem það hefur augljós áhrif á og þetta hjálpar fólki sem að æfa mikið og þungt að það þreytist seinna og jafnar sig fyrir. Framleiðsluferlið í rauninni ekkert mjög flókið, við byrjum bara á litlum skálum, svo förum við upp í 200 millilítra og fetum okkur í gegnum þetta og búum til nógu mikið af þörung til þess að fara í framleiðsluna og hún hefst í 5000 lítra kerfum og svo þynnum við niður þegar hann búinn að vaxa upp í ákveðna þéttni, þetta ekki náttúrulega cirka 5 grömm í hverjum lítur sem hámarksþéttnin og við þynnum hann niður tvisvar í gegnum ferlið og endum á að vera með cirka 12.000 lítra kerfi sem við erum með þörunginn í 9 daga og þegar að því lýkur þá fáum við svona 55-60 kíló af þurrkuðum þörung út úr kerfinu og það það sem í rauninni hráefni sem notað í olíuna. Við tökum olíuna frá hinum hluta þörungsins og þá erum við komið með hráolíu og við þynnum hana niður í 10% styrkleik og það okkar söluvara, 10% astaxantínið í olíu. Fyrirtækið stofnað 2012 út í Noregi, við byrjuðum hér 1. október 2013. Við notum að sjálfsögðu græna orku, jarðvarma frá HS Orku. Við erum á Ásbrú sem á gamla varnarsvæðinu, nú þetta húsnæði okkar cirka 5.500 fermetrar og við erum tæplega 40 sem vinnum hérna núna. Og þessu ári við reiknum við með að framleiða cirka 30 tonn af lífmassa og í honum það bil 1500 kíló af astaxantínið. Veltan á árinu verður eitthvað rúmlega 1,5 milljarðar, kannski 1,6. Fór í fyrsta sinni við milljarðið fyrra og við erum að stækka þannig að við munum margfalda veltuna á næstu 3-4 árum. Við erum, af því að við teljum í góðri stöðu hérna á Íslandi, við erum með reynslumikinn hóp og mikla þekkingu á örþörungaræktun og þá sérstaklega okkar þörung. Við erum með góðar umhverfisaðstæður og gott umhverfi fyrir svona ræktun, tiltölulega jafnt og lágt hitastig sem hjálpar okkur þegar við notum mikið af lýsingu og þurfum alltaf að vera að kæla verksmiðjuna. Og síðan þegar allt þetta leggst saman þá erum við með framleiðni sem miklu meiri heldur hjá samkeppnisaðilunum þannig að vegna þess þá náum við að vera mjög samkeppnishæf þó Ísland sé sjálfur sér frekar dýrt land. Og okkur hefur gengið ágætlega að markaðssetja okkur og höfum verið að fá viðurkenningar fyrir að standa okkur vel og hérna þar svona hlutir eins og afhendingaröryggi og jöfn gæði, þau skipta miklu máli. Og við erum með öflugt gæðakerfi sem styður okkur í þessu og tryggir að við sendum ekki frá okkur vörur sem gölluð eða léleg. Astaxantínið langstærsta afurðin sem unnin úr örþörungum í dag og þetta svona tiltölulega ný grein þannig að hún mjög hratt vaxandi ennþá og þó að við höfum haft góðan vöxt síðustu 10 árin þá ennþá mjög mikið eftir í markaðnum og menn að reikna með að
sé jafnvel að tvöfaldast á cirka 5 ára fresti svona næstu 10-15 ári. Og það náttúrulega býr til nóg pláss fyrir okkur bæði til að stækka og eins að þó við stækkum talsvert mikið þá erum við ekki að valda neinum verðfalli á markaðnum, við bara bætum við því sem að markaðurinn þarf á að halda. Við erum, eins og ég sagði áðan, að áforma stækkun og hún þannig að við erum núna að rækta í 330.000 lítrum af gleri og við þreföldum það þannig að við förum upp í rúma 1 milljón lítra. Húsnæðið fer úr 5.500 upp í cirka 12.500 fermetra. Starfsmenn fara úr 37-8 upp í 75-80. Við förum úr 30 tonn af lífmassa upp í yfir 100 tonn og við munum á endanum vera að framleiða eitthvað talsvert yfir 5.000 kíló af astasandinni og miðað verðið í dag þá það milli 40-50 milljónir dollara á ári í sölu eða 5-6 milljarðar. Og hérna eru myndir af stækkuninni. Þetta svona sérhæft húsnæði með gróðurhúsi fyrir hluta af framleiðslunni en síðan lokaða skemmu fyrir annan hluta og fyrir alla svona lokavinnslu á afurðinni þá erum við bara í lokuðu verksmiðju húsnæði. Þannig að þetta svona uppsetning sem við teljum að sé mjög hentug fyrir okkar starfsemi til að ná hámarksframleiðni og afköstum í þessu. Og við teljum að Ísland sé mjög gott land fyrir svona framleiðslu. Þetta dýr vara og hún notar mikla orku og hún er tiltölulega flókin í framleiðslu þannig að það er mikilvægt að hafa gott starfsfólk sem að kann og getur og með þessum svona skilyrðum að þá erum við að búa okkur til svona sérstöðu og svona vernd gegn samkeppni frá löndum sem eru kannski með lægri kostnað heldur en Ísland getur verið með. Helstu markaðinir eru svona eins og í flestu, það Ameríka, Evrópa og svo Asía, Suðaustur-Asía er sérstaklega sterk, Japan, Víetnam, Kórea, Kína og þar gríðarlega mikill vöxtur ennþá og við erum að ná meira og meira fótfestu þar. Hingað til hefur Ameríka verið stærsti markaðurinn, Evrópa nr. 2 en nú Asía svona við það að verða í fyrsta sæti hjá okkur. Þannig að þetta svona, já ég kalla það kannski hefðbundin dreifing á mörkuðum. Þetta er rauninni það sem við erum að gera núna og ef að einhverju vilja vita meira þá erum við að sjálfsögðu alltaf til viðtals og tilbúin að hjálpa til. Takk fyrir. Great. Well, thanks for having me here today. It's a pleasure to be here virtually. I'm Pete. I'm the CEO and co-founder of Deep Branch. We're a UK, Dutch-based biotechnology company. And what we do is we recycle carbon dioxide and hydrogen into a cost-competitive protein for use in animal feed. So just to give you a little bit of a background about who we are as a company, we are relatively young. So we were only founded in summer 2018, but since that point we've grown a lot. So we've got a very good dynamic leadership team. Currently a core team of around 20 people, with over 50% of our team having PhDs in relevant technical fields. And we are quite well split between the UK and the Netherlands. So about half of our team does our R&D in terms of our synthetic biology and our microbiology in the UK. And the other half does our scale-up work in the Netherlands, where I'm speaking to you from today. Together, we have a combined experience of over 100 years in biotechnology, and we've got a great gender balance across the company. So in terms of structure of the company and the team that we've got on board, it's a great place to work. And we're really proud about what we're building, and that's because there's a lot of societal impact involved in what we do. So on that note, I can give you a bit of overview on how we view ourselves and what problems we're trying to solve in the world.
you know, as a company, what we talk about a lot is what are the big societal challenges that we face. And of course, we're not the only people thinking about this. If you think about the UN Sustainable Development Goals, some of which we have displayed in the colored boxes at the bottom of the screen here. For us, really, it's three big things. How do we feed a growing population? So how do we feed 10 billion people that are going to call the Earth home by 2050? How do we build an economy that works for everyone? So with all this change that's going on in terms of trying to combat climate change, which means, you know, changing the industries and hopefully transitioning away from the more carbon intensive industries, you know, how does that still work in terms of retaining jobs, in terms of generating new jobs in new industries? And then, of course, you know, how do we do so by being net zero? So how do we reduce our carbon emissions so that as a human race, we're no longer having a negative impact on climate change? So, I mean, these are all pretty big, lofty things that we all need to try and change. You know, today I'm going to speak to you about how at Deep Branch, we have a really neat technology that we're developing that can specifically address quite a few of these points that we've got on the screen. So in essence, what we do is we take CO2 and hydrogen, preferably from locations where there's an existing infrastructure for those two inputs, and we turn it into proton. So proton is a single cell protein, so it's made of naturally occurring microbes, and it's extremely high in protein. So it has about a 70% protein content, which is way higher than something you would find in like a soybean meal, which is a common protein used for animal feed. That's only 45%. And what we do is we work with animal feed producers to combine it with other ingredients to make a complete animal feed. So they need other sources of nutrition from fats and vitamins and minerals and all the good stuff. And yeah, these complete animal feeds we then feed to animals so that we can have a more sustainable food system. Partnership is really crucial to what we do at Deep Branch. So currently in the UK, we have a very strong partnership with Drax. In the Netherlands, through funding of the municipality of Rotterdam, we're working on the rollout of our technology in the province of South Holland. And then we work with world-leading animal feed producers, Biomar and AB Agri, for developing feeds in salmon and in chicken, respectively. So we're backed by some really, really good investors. Nova Holdings are the world's biggest biotechnology investor, Barclays Bank, a very big sustainability impact focus with regards to the investments they make, and then DSM being one of the world's largest kind of biotechnology fine chemicals companies, as well as Total, who are obviously a global energy company. So this is all built on the back of some really, really interesting and proven technology, and it's all centered around fermentation, but not necessarily fermentation in the way that most people think. So when most people think about fermentation, it's using a sugar as an input. Microbes grow on the sugar and they make a product of interest. But instead with us, you know, we actually use CO2 and hydrogen, as I said before, in our fermentation process. So CO2 is a source of carbon, hydrogen is a source of energy, and conventionally sugar provides both of these things, but we don't need any sugar for our fermentation. And instead we're able to make this really good product called proton, and that goes all the way through the value chain until we get to delicious foods. So the idea behind Deep Branch is that consumers no longer need to choose between the sustainability of what they eat and the traditional foods they eat that have got a lot of cultural significance and a lot of nutritional value, like fish and other forms of seafood that perhaps more and more as we move through time, unless we do something different in the way we produce them, can have more and more impact on the climate. But you know, we take away that trade-off, which I think is a very powerful thing to be able to do. In terms of our technology, well, we have a mobile pilot unit that I described earlier that we're going to be moving from the UK to the Netherlands this year. It's a containerized version of our technology, and the whole point is that we can use this to take on-site with carbon dioxide producers or hydrogen producers and use it to really validate our technology in their backyard. We also have our own backyard, which is our scale-up hub here in the Netherlands. So this is in the Brightlands Camelot campus, a really big center for scale-up of chemical processes, or in our instance, a biochemical process. And over the next couple of years, as I'll touch on later on, we're going to be looking to roll this technology out even further into a demonstration scale facility for our market launch.
as I said before, we're extremely collaboration orientated. We've secured funding from both Innovate UK, as displayed here, but also from the EU. With regards to Innovate UK funding we have, which is the UK's innovation agency, this backs a project that we lead, a 10-party consortium that goes all the way through from Drax and the animal feed producers that I talked about, but also encompasses a lot of very good British universities, as well as organisations like the Scottish Aquaculture Innovation Centre and Sainsbury's, who are the UK's second biggest supermarket. So, I mean, I guess this is all set in the context of us being a company, right? We're not just a social impact organisation. We are looking at ways in which we can improve our bottom line always, and which markets we want to be addressing. So first and foremost here, this is really about the aquafeed market. So feed being used to feed things like salmon and other farmed fish. And with that in mind, what we see here is that it's an extremely rapidly growing market. It has a compound annual growth rate predicted over the next 5 years for about 7.5%, which is double that of most animal feed proteins. But crucially, even if you take sustainability out of the equation, the conventional sources of animal feed protein simply won't scale to meet demand. There's not enough soy, there's not enough fish meal. And that's not to mention that if you try and scale above current outputs, there's huge environmental and ecological impacts associated with that. So, we have the ability to meet this huge amount of market demand in a far more sustainable way, and that really is what we stand for as a company. Triple bottom line, as some people would say. So I guess as we move through into sort of the final part of my presentation, all I want to outline is a brief timeline. As I said, we were founded in 2018. We got some good backing from BioCity, who are a UK-based biotechnology accelerator. We forged these really strong partnerships over the last couple of years, which culminated in our scale-up hub that's going live in a couple of months' time. So it will be live by July this year. And we're looking to have our fully validated proton-based feeds available for use in 2022, with commercial production commencing in 2023. So all that's left for me to say today is, thanks very much for your time. My apologies that I was unable to do this in Icelandic, but perhaps with time, if we can find a good location in Iceland, we may be able to improve on that. If you have any questions, feel free to drop us an email at info@deepbranch.com, and our website is deepbranch.com if you want to find any more information about what we do. So I hope the rest of the event is really great, and look forward to sort of being in Iceland in person soon. Krakkakropp. Við erum nýtt sprotafyrirtæki og erum að byrja að framleiða íslenskan barnamat. En við erum 3 matvælafræðinemar og vinir sem höfum áður unnið í hinum ýmsu stöðum á mismunandi sviðum. Við höfum sameiginlega hugsjón. Við vildum vinna að matvælanýsköpun, en leið einhver sem skipti okkur máli. Íslensk framleiðsla, spornum gegn matasóun, lýðheilsa barna, landbúnaður og tækniþróunir. Þetta allt málefni sem að framleiðslan okkar snertir á. Þá spurningin, hvers vegna ákváðum við að fara að framleiða barnamat? Til að koma með dæmi, þá trúum við því að ansi margir hafi lent í þeirri stöðu að vera fastir í trafík með börnin þreytt og svöng og pyrruð aftur í, og hvað á maður eiginlega að gera? Svo ég tali fyrir mig, þá sonur minn Fannar 2 ára. Og ég hef, eins og ég tel allir aðrir foreldrar, ótal sinnum lent í akkurat þessari stöðu. Ég sem móðir komst í fljótt að því hvað það skipti máli að hafa hentugan, tilbúinn barnamat til þess að grípa í þegar á þarf. En á sama tíma þá fannst mér og okkur hérna öllum alveg fáránlegt að það ekki til neinn íslenskur barnamatur á markaði. Út frá þessum forsendum þá varð okkar markmið að verða leiðandi barnamatsframleiðendur á markaði. Við höfum nú þegar hafið vöruþróun á bæði krakkakreistum og krakkakroppi, en krakkakreistur eru þá svokallaðar skvísur og
krakkakropp barnanast sem hannaður til þess að bráðna í munni og henta því vel fyrir jafnt unga sem aldna. Framleiðsluferli krakkakropps, það má svo auðveldlega yfirfæra yfir á fullorðins markað og þá einfaldlega með aðeins meira kryddi og öðrum útfærslum. En við erum einmitt með drög að því og stefnum að í kjölfar krakkakropps muni koma út svokallað heilsugagn, þá markaðsett fyrir fullorðna. Í þessu öllu saman þá stefnan okkar í raun og veru mjög einföld. Við viljum koma með gæðavörur á markað sem innihalda íslensk hráefni, íslenskt vatn og til þess viljum við nota hreina orku. Ef við tölum aðeins matarsóun, þá hefur matarsóun gríðarleg áhrif á loftslagsbreytingar í heiminum í dag. 45% ávaxta og grænmeti heimsins talið fara til spillis. Við lítum svo á að það sé samfélagsleg skylda okkar í raun og veru að leggja okkar að mörkum eða takast á við þetta risastóra vandamál og því munum við meðal annars nota grænmeti sem til dæmis of lítið, of stórt og bogið og ljótt og í mörgum tilfellum hreinlega bara hent og nýtist því ekki í hefðbundnar söluvörur. Við ætlum að nýta það í framleiðslunni okkar. Þar má nefna dæmi eins og sést hér á klærunni hjá mér. Hérna brot af þessum líka fínu gulrótum sem við höfum verið að vinna með í vöruþróun okkar núna. Þessar gulrótur færu því miður ekki í sölu. En eins og við sjáum þá nákvæmlega ekkert aðeim, bragð eða gæðalega séð, heldur aðeins útlitslega. Og því mikil synd og hreinlega skömm að svona vörur myndu einfaldlega daga uppi. Okkar stefna að krakkakropp og krakkakreistur séu fyrir alla krakka. Og ekki bara fyrir unga börn, heldur alla krakka sem vilja gott og hollt mat. Og við ætlum því að stækka klassískan markhóp barnamatar og miða allar okkar barnavörur að krökkum frá aldrinum 6 mánaða til 6 ára. En það þreföld stækkun á núverandi markhópi. Varðandi markaðinn, á hverju ári flytjum við 100 tonn af barnamat, en svo framleiðum við enga. Samt höfum við okkar sjálfbæru orku og allt okkar framúrskarandi innlenda hráefni til framleiðslu barnamatar. Við getum því á þessum forsendum ekki aðeins framleitt einstæða vöru á innlendan markað, heldur á heimsvísu fyrir stækkandi barnamatarmarkað. Krakkakropp til að mynda mjög létt vara með langt geymsluþol og í mjög hentugt til útflutnings. Og að mörgu leyti undirstaða okkar verkefnis. Við ætlum að framleiða framúrskarandi íslenskar vörur úr íslensku hráefni sem hefur í för með sér tilheyrandi lækkun á kolefnisfótspori og umhverfisáhrifum. Við framleiðslu munum við nýtast við fremur þekkta framleiðsluferla. Við gerum ráð fyrir hins vegar að útfæra þá með tilliti til sjálfbærrar orkunotkunar. Sjálfbærari en áður hefur sést. Þar á meðal með aukinni nýtingu á jarðvarma til þurrkunar svo eitthvað sem nefnt. Ísland, það býður upp á svo mikla möguleika þegar kemur að framleiðslu, sökum orkunýtingar og staðsetningar, vatnsnægðar og að sjálfsögðu framúrskarandi hráefnis. Raunin ekki lengur að það sé einhver spurning hvort að Ísland geti verið í fararbroddi á heimsvísu hvað hátækni matvælaframleiðslu varðar. Heldur okkar skoðun sú að það sé bara orðin staðreynd. Við teljum okkar hlutverk í þessari framþróun geta stuðlað að bættri nýtingu og fleiri möguleikum fyrir til dæmis bændur og framleiðendur. Þá með því að auka virði og verðmæti þeirra sem og að stuðla að sérhæfðari atvinnuuppbyggingu, sérstaklega á landsbyggðinni. Þannig meðal annars auðvelt að horfa til fyrirmynda í sjávarútveginum sem felast í aukinni fullvinnslu afurða innanlands og þeirri nýsköpun sem hefur átt sér stað þar og stór aukið virði hlíðarálfunnar. Ef til vill þetta mjög draumkennd sýn hjá okkur, en hvað okkar vegferð varðar þá höfum við fengið svo frábærar viðtökur og bara hjálp
í gegnum allt þetta ferli hjá okkur og þess vegna getum við ekki annað en bara hvatt aðra áfram. Ef þú ert kannski að hlusta núna og ert búin að ganga með einhverja hugmynd í maganum, þá segjum við einfaldlega bara go for it. Framkvæmum allar svo frábæri hugmyndir. Takk fyrir. Já, ég heiti Björn Örvar og vísindastjóri Hátækni og mér langar að segja ykkur frá svolítið skemmtilegu verkefni sem við byrjuðum 2019 og fórum svo fullan kraft í þetta verkefni 2020. En fyrst langar mér að segja frá því að við höfum hjá Hátækni, við höfum þróað nýja tækni, erfðatækni til að framleiða lífvirk prótein í byggfræjum sem við ræktum síðan í gróðurs okkar í Grindavík. Og við ákváðum á sín tíma að einbeita okkur að því að framleiða svokallaða frumuvaka og sem að finnast í mönnum og dýrum og þeir skipta hundruðum þessi frumuvakar. Þetta eru lítil lífvirk prótein sem gegna lykilhlutverki í stjórnun fruma, viðhaldi frumana og fjölgun og sérhæfingu og þetta eru einhvers konar þeir flytja skilaboð á milli fruma og hafa þar af leiðandi mikil áhrif á hegðun frumunar. Við höfum til dæmis eins og EGF frumuvakin sem stýrir meðal annars viðhaldi og endurnýjun húðarinnar, frumum í húðinni. Svo höfum við aðra frumuvaka eins og FGF Basic og EGF1. FGF Basic sem stýrir meðal annars fjölgun stofffruma án þess að þær fari í frumu sérhæfingu. Svo höfum við annan frumuvaka eins og EGF1 sem þá ýtir undir myndun til dæmis vöðvafruma. En við ákváðum að þróa kerfi til að framleiða þessa frumuvaka í byggfræjum og við höfum verið að gera þetta frá því 2013. Nú á síðasta ári þá fengum við styrk 2,5 milljónir evra frá svokallað Horizon 2020 prógramminu til að þróa algjörlega nýja gerð af frumuvökum sem við köllum mesokæn frumuvaka. En þetta er í rauninni þróun og framleiðsla á dýrafrumuvökum fyrir svokallað stofffrumuræktarkjöt eða cell cultured meat. Og þarna ætlum við að þróa framleiðsla á frumuvökum úr nautum, svínum, kjúklingum eða öndum og jafnvel fleiri dýrum sem hægt er síðan að nota í þessa framleiðsla á stofffrumuræktuðu kjöti. Og mér langar aðeins að ræða rétt stofffrumuræktað kjöt, hvað það er. Og þetta sem byggir á því eins og Nati bendir til að nýta stofffrumu til að búa til kjöt. Og þetta fer þá þannig fram að mismunandi leiðir að þessu en algengasta leiðin er svo að byrja á því að taka vefjasýni úr dýrinu og einangra úr þessu vefjasýni stofffrumunar. Síðan er þessum stofffrumum fjölgað gríðarlega í stáltöngum og þegar þær hafa náð ákveðnum fjölda að þá er þeim breytt, þá sérhæfast þessar stofffrumur í mismunandi vefjagerði sem mynda þá kjötið. Og þessi ferill, allt frá því að fjölga stofffrumum og síðan yfir í það að sérhæfa stofffrumunir í mismunandi vefi sem mynda kjötið eins og fitu, vöðvafrumur, stoðvef og svo framvegis. Allt þetta ferli er mjög háð frumuvökum. En gallinn er sá að frumuvakar eru gríðarlega dýrir og okkar hlutverk er í rauninni að reyna að ná niður bæði að geta framleitt þessa dýrafrumuvaka og síðan að ná niður verðinu á þessum dýrafrumuvakum margfalt. Nú, það er talið að kjötræktun geti haft mjög mörg jákvæð áhrif. Það eru greinilega jákvæð umhverfisáhrif og svo er dýravelferð örugglega leiðarljósið þarna. Og fyrst getum við nefnt það að fóðurnýtingin í kjötrækt er miklu betur heldur en venjulegu dýraeldi. Hér er taflega tölur sem sýna í rauninni hlutfall orkuna sem fer í það sem er breytt í prótein í dýrinu eða í ræktunni.
og í kjötrækti talið þetta hlutfall sé að 89% af orkunum fari í próteinmyndun meðan til dæmis í nautgriparæktinu það var ekki nema 1,9% af orkunni sem endar sem prótein. Og þetta þýðir þá miklu minni landnotkun, minni vatnsnotkun, minni losun gróðurhúsalofttegunda og minni orkunotkun. Nú, markaðurinn í dag, það talið hann muni vaxa hratt, en fyrst og fremst má benda á það að það fjöldi fyrirtækja sem hafa verið stofnuð undanfarnum árum til að þróa þessa kjötrækt og í dag talið að jafnvel það alltaf 75 fyrirtæki sem eru beinlíns að þróa kjötrækt víða í heiminum og sum þeirra eru mjög vel fjármögnuð og tækniþróun þar af leiðandi mjög hröð. Og þetta eru fyrirtæki út allan heim. Þau eru að þróa mismunandi kjöt, þau geta verið að þróa nautakjöt, foie gras, svínakjöt, kjúklingakjöt, síðan eru önnur fyrirtæki sem jafnvel að þróa mismunandi fiskafurur, þannig að geysilega hröð þróun í gangi á það sem við upplifum í dag og mikið fjármagn sem fer í þetta. Og það talið að eftir kringum 2040 þá talið að alltaf 35% af kjötneyslu mannkynsins verði í rauninni kjötræktað kjöt. Og til þess að þetta geti gerst, þá það náttúrulega mikla tækniþróun og síðast en ekki síst, það þarf að ná niður kostnaði á ákveðnum aðföngum í þessa ræktun og þá fyrst og fremst kostnaði í kringum frumuvakana. Og það þar sem áhugi orð líftækni liggur, það að segja að nýta þetta kerfi sem við höfum verið að þróa undanfarin ár til að virkilega ná niður kostnaðinum á þessum frumuvökum og við erum að tala kannski það að ná niður kostnaðinum 200, 300 til 1000-falt frá því sem í dag. Og nú við erum á góðri leið með að gera þetta, okkur gengur mjög vel og eru strax komin í mjög góð sambönd við mörg af helstu og stærstu kjötræktunar fyrirtækjum í heiminum í dag. Takk fyrir. Já, sæl öll sömul. Þetta voru mjög fróðleg erindi sem við heyrðum hérna áðan og núna ætlum við að kryfja þetta aðeins í pallborði. Ég heiti Sveinn Aðalsteinsson og framkvæmdastjóri Orkídeu. Með mér hér í pallborði í dag eru Ragnheiður Þórarinsdóttir, rektor Landbúnaðarháskólans, Sigurður Markússon, nýsköpunarstjóri Landsvirkjunar, Hörður frá Íslandsstofu. Er ég ekki örugglega í útsendingu? Jú. Hjartanlega velkomin öll og takk fyrir að vera með okkur hér í dag. Nú höfum við heyrt þessi erindi hérna frá frumkvöðlum víða og margt spennandi komið upp. Það sem mig langar til að varpa fram til ykkar svona að spyrja ykkur hvað ykkur fannst áhugavert af þessu og hvaða þýðingu það getur haft fyrir sviðið hér á Íslandi, það að segja hátækni, matvælaframleiðsla og orka. Ég mætti kannski byrja á þér, Sigurður. Hvað fannst þér standa upp úr í þessu sem við heyrðum? Já, það sem ég fannst kannski standa upp úr hvað þetta voru rosalega áhugaverð erindi og hvað eru áhugaverðir hlutir að gerast í svona hátækni matvælaframleiðslu sem öll fyrirtækin að miða að einhvers konar aukinni sjálfbærni í matvælaframleiðslu og hvað þetta svona er tæknilegt og svona nátengt kannski vísindunum. Mér fannst verkefnið til dæmis hjá Deep Branch þar sem þeir ætla að nýta koltvísýring til að framleiða fæðu og nýta þá koltvísýring samhliða því að ákveðin framleiðsla gerð kolefnishlutlaus og hringrása koltvísýring þannig
í kerfinu. Mér fannst það gríðarlega áhugavert og sérstaklega maður horfir til vandamála laxeldisgeirans þar sem mikið verið gagnrýnt eins og notkun á soja og annað þar sem mikið gengið á regnskóga og annað til að framleiða slíkar vörur og þarna geti verið komin lausn þar sem þú vinnur eiginlega bara fóðrið úr koltvísýringi og notar svo rafmagn til að búa til vetni. En þetta fannst mér líka áhugavert eins og dæmi til að sjá krakkakropp þar sem klárlega rosalega spennandi tækifæri. Þetta ekki kannski tæknilega mjög flókið en enga síður mjög áhugavert og svona nýta ákveðna sérstöðu hér og til að búa til vörur sem ég sem á 3 börn tengi rosalega vel við það sem þau tala að maður oftast að kaupa einhverja vöru sem maður veit ekki hvað í henni og þetta allt búið til úr einhverjum óhullum innihaldsefnum en þannig að þetta getur verið mjög fjölbreytt en held ég og gríðarlega spennandi og svona, hvað segir maður, hvetjandi að sjá þessar kynningar. Takk fyrir það, Ragnheiður. Ég má forvitnast hvað þér fannst áhugavert. Sveitabituna. Jú, þið heyrið mér ekki, já. Já, við heyrim í þér. Já, bara virkilega fróðlegt og skemmtilegt að hlusta á öll erindin og bara gaman að sjá gróskuna og fjölbreytileikann. Og það sem mér fannst svona standa upp úr, það að þarna bæði komið inn á hráefnishlutann og líka fullvinnsluna. Og þetta svona kannski gengur svolítið hönd í hönd og það það sem að maður sér að landbúnaðurinn og tengdar greinar eiga svo gríðarlega mikil tækifæri með allar auðlindirnar sem við höfum og þá ímynd sem við höfum og gaman að heyra hvernig Vaka tengir við sjávarútveginn því ég held að það sé gríðarlega mikilvægt líka að við séum með svona tækni yfirfærslu og læra svona á milli greina og ég vil kannski fá að vísa eins í nýja skýrslu sem Landbúnaðarháskólinn gerði fyrir atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið nýlega fæðuöryggi og þar kemur náttúrulega klárlega fram að við getum framleitt svo miklu meira hérlendis og það kemur fram að það framleitt til dæmis 1% af korn til manneldis og langt undir helming af grænmeti sem við neytum sjálf og þetta spurning hvort við getum ekki bara algjörlega snúið þessu á hvolf og farið í útflutning eins og gaman að heyra að Vaka var að tala líka. En til þess að komast þangað þá þurfum við að framleiða meira hráefni og menn hafa verið að tala þurrkun og korni og menn hafa verið að tala frostþurrkun og annað og það þarf náttúrulega þá að vera ákveðið magn á bakvið. Þannig ég held að við þurfum aðeins að horfa á það hvernig við getum aukið magnið og eins að horfa á tækifærin í útflutningi. Þessi náttúrulega skipaferðir eru miklu fleiri en þar hafa verið og þetta eru líka styttri ferðir til meginlandsins Evrópu. Þannig þarna eru tækifæri líka. Þannig mér fannst bara mjög fróðlegt að hlusta á þetta og horfa þarna á ný prótein og svona dýrar afurðir eins og astaxantin og bara mjög fróðlegt líka að heyra kjötrækt. Það svona kannski það sem mest framandi í þessu. En þar kom náttúrulega líka fram að það eru stóri styrkir í Evrópusambandinu sem hægt að sækja í verkefni og þar getum við líka orðið öflugri og ég veit að Orkidea mun aðstoða fólk við það. Þannig bara allt mjög spennandi og skemmtilegt og maður bara svo bjartsýnn á framtíðina. Gott mál, takk fyrir það. Hörður, að ég forvitnast hvað þér fannst standa upp úr eða vera áhugavert, vera áhugavert en annað. Já, lítið hægt að bæta við það sem sagt hefur erindin, mjög flott erindi og bara takk fyrir að koma þessu á. Við langar kannski aðeins að koma inn á, við erum að tala Ísland sem matvælaframleiðsluland sem náttúrulega miklu möguleikar að auka matvælaframleiðsluna hérna á Íslandi en við þurfum kannski að hugsa líka hráefnin okkar sem ekki kannski commodity vöru, heldur luxusvöru þegar við erum að flytja vörurnar út. Því að við náttúrulega við getum ekki keypt úr lönd eins og Holland, til dæmis í landbúnaði eða Danmörku eða Bandaríkin
Þannig að þegar við erum að þróa til dæmis ný hráefni, ný matvæli, þá að hugsa svona high-end markaðinn fyrir þessar vörur. Því að ég held að það séu mikil tækifæri fyrir land eins og Ísland og það alveg ótrúlega hlutir að gerast í nýsköpunarumhverfinu á Íslandi. Það tengist hátækni matvælum og þá tengingu líka við orku. Og í rauninni alveg með ólíkindum þegar maður sér öll þau verkefni sem að fá styrki núna bæði gegn Tækniþróunarsjóð, svo að Lóa úthlutaði í gær styrki fyrir landsbyggðina. Hvað mikil gróska í gangi í svo litla landi sem alveg magnað. En kannski mín skilaboð það að við erum að sér á okkur í því sem við erum góð. Við erum mjög góð í matvælaframleiðslu, við erum mjög góð í tækni, við þekkjum orkuna vel. Það sem við erum kannski ekki nógu góð í þegar kemur að við hugsa sérstaklega matvælaframleiðslu og að selja og flytja út matvæli erlendis kannski salan á markaði. Og þar þurfum við, held ég, að vinna dálítið heimavinnuna okkar til að koma íslensku matvælum á kortið erlendis. En tækifærin eru vissulega gríðarleg. Annað líka var flott að þið tóku fyrirtæki frá Bretlandi og Hollandi inn í umræðuna því að við dettum stundum oft í það heima að við viljum finna alltaf upp allt sjálf, gera allt sjálf, en það er mjög mikilvægt að draga nýja tækni og þekkingu inn til landsins og það gerum við náttúrulega með alþjóðlegu samstarfi og líka að vinna með alþjóðlegum fyrirtækjum, ekki bara háskólum og stofnunum. Því þannig náum við að koma íslenskri matvælaframleiðslu og líka líftækni bara á allt annað stig ef við tökum til landsins nýja þekkingu sem við getum ekki sjálf þróað því við höfum bara ekki hreinlega burði til þess að þróa alla nýja þekkingu. Þannig að það er líka eitt sem ég langaði að benda á en virkilega flott. Þannig ég hlakka til að heyra hvað Íslandsstofa hefur að segja kannski söluna markaðsmálin þegar kemur að öllum þessum flottu vörum sem við erum að þróa í Íslandi. Takk fyrir það, Hörður. Og þá er boltinn hjá þér, Erna. Hvað, svona út frá útflutningssjónarmiðum, hvað líst þér á? Og hver eru verkefnin? Verkefnin er náttúrulega fjölmörg og mér fannst mjög áhugavert að sjá svona þessi góðu blöndu af verkefni bæði svona high-tech og ef ég má segja low-tech sem er samt svo mikilvægt vegna þess að það sem við erum að fókusera á er að gera eiginlega, samkvæmt útflutningsstefnu okkar með það markmið að Ísland verði þekkt sem leiðandi land í sjálfbærni og allar þessar sögur sem við heyrðum í dag eru svo sannarlega til þess fallnar að hjálpa okkur að segja sögu af sjálfbærni. Ég verð að segja að mér finnst þessi virðing fyrir auðlindinni, hún kemur skýrt fram í rauninni í öllum þessum verkefnum og ég held að þar höfum við líka eins og bæði Ragnheiður og Vaka komið inn á að við höfum svo gríðarlega þekkingu í sjávarútvegi og ef við getum einhvern veginn nýtt þá tækni og fært hana yfir og nýtt svona, hvað ég segja, reynt að færa hana yfir í landbúnað og aðrar greinar, þá held ég að við séum á mjög góðum stað því að það er alltaf verið að tala að við þurfum að minnka þetta vægi sem við leggjum á auðlindirnar og auka vægi tækninnar og þannig í þessum geira held ég, erum við með svo fullkomið samspil þarna á milli og ef við tölum til dæmis auðlindirnar þá held ég líka að horfa á þetta, bæði þetta nýta vel þær auðlindir sem við höfum og eins að reynilega að búa til, eins og við erum að rækta þörunga, við getum rækta fara, við getum rækta fisk, þannig að til þess að við séum að ganga auðlindirnar þá getum við búið til. Áskorunin í markaðsstarfinu er alveg sammála herði með það að við þurfum að íslenskar vörur eiga að vera svona lúxus. Við erum ekki að keppa, við getum ekki keppt á verðum, við erum að keppa á gæðum fyrst og fremst, við erum með tiltölulega hlutfallslega lítið magn. Þannig að við þurfum að komast inn í svona high-end verslanir og veitingastaði. Áskorunin hefur verið að við erum með mörg lítil fyrirtæki sem eru kannski með ólíkar vörur þannig að það er erfitt að setja það saman í, eins og við erum með stór sjávarútvegsverkefni af því þar eru margir sterkir framleiðendur með sömu vöruna sem er auðvelt að búa til eitthvað verkefni í kringum. Þannig ég held að þessi okkar áskorun og bara mjög spennandi áskorun að vinna markaði fyrir svona nisju hillu vörur þar sem gæðin eru virkilega það sem máli skiptir. Þetta er athyglisvert. Kannski erum við svolítið að sjá tvískiptamarkað, meira commodity innanlands og meira high-end í útflutning, kannski eins og sjávarútvegurinn hefur líka verið að þróa. En erum við, það er náttúrulega gæðin og ég veit að úr til
dæmis tómatabransanum að það voru gæðin í nóvember, desember og janúar sem réðu öllu. Af því að þar getum við keppt með okkar lýsingu. En alveg sama hvað varan góð yfir sumartímann þegar sólin skín, þá alls staðar góð vara. En eru fleiri svona tækifæri eins og við erum að sjá hjá Deep Branch, ef ég beini þeirri spurningu til þín, Sigurður, sem að Landsvirkjun gæti verið að skoða eða finnst áhugaverð? Já, ég held að það sé alveg óendanlegur fjöldi af svona tækifærum. Sko, fyrsta lagi þá náttúrulega þessi hugmyndafræði að nýta koltvísýring til framleiðslu á próteini eða einhvers konar matvælum er náttúrulega ekkert ný af nálinni, sko. Það er dælt koltvísýringin í gróðurhús og hefur verið gert í lengri tíma. En þannig verið að taka þetta svona kannski skrefinu lengra í tækni og búa til svona kannski svona ákveðna bara lokaða hringrás með koltvísýring. Og ég held að þetta muni aukast mjög mikið. Ég held að framtíðin sé svolítið þannig að við séum að fara svolítið, sko, kannski stóra trendið sé að við séum að fara svolítið úr því að nýta náttúruna í því að herma eftir náttúrunni í stýrðum kerfum. Og þá þarftu náttúrulega, sko, að setja koltvísýringin í kerfið, þú þarft að setja orku í staðinn fyrir að nota sólina og slíkt, og þannig að svona tækifærin þar eru gríðarlega mikil. Við sjáum líka bara hvað er að gerast í nýsköpunar heiminum tengt þessu. Það eru rosalega mörg fyrirtæki að spretta upp, sérstaklega í Evrópu og Bandaríkjunum, þar sem eru verið að nota svona alls konar framúrstefnulegar aðferðir til að framleiða mat á nýjan hátt með nýjum aðferðum, eins og bara mjólkurvörur nokkurs konar með svona gerjun eða fermentation, þar sem eru samt sem áður, sko, bara gerðar úr bakteríum. Og við höfum bara séð svona á ráðstefnum og haft verið samband við okkur á áhugasömum aðilum sem eru að skoða Ísland sem valmöguleika, alls konar fyrirtæki sem eru svona að nýta sér, vinna á þessu rými, orka, nýta koltvísýring, þurfa að geta markasett sig út á hreinleika og endurnýjanlega orku og eru að reyna að höfða til neytenda sem vilja, sko, velja vöru út frá sjálfbærni og kolefnisfótspori og slíku. Og við sjáum bara þessi geiri er að springa út núna og sést vel hvað stór matvælafyrirtæki út í heimi er að setja milljarða dollara í svona þróun. Erna, ef að hvað selur sjálfbærni mikið? Nýting á hreinum auðlindum, endurnýjanlegum auðlindum. Hvað hefur það mikið vægi í markaðssetningu erlendis? Hafið þið skoðað það eitthvað? Já, sko, vandamálið sjálfbærni selur klárlega, en okkar vandamál þó að okkur finnst við alltaf vera, sko, nafli alheimsins, þá hefur það komið í ljós í svona neytendakönnunum sem við gerum með reglulegu millibili, að fólk tengir fyrst og fremst náttúru og reyndar hreina orku, þannig að þar eigum við, sko, fólk veit af þessu tvennu á Íslandi, en til dæmis þegar kemur að því að hér sé gott umhverfi til þess að reka fyrirtæki eða annað, að þá er svona meiri vanþekking. Þannig að það er það sem okkur langar að gera og það sem við þurfum að gera í rauninni að auka vitundastigið hvað er að finna á Íslandi fleira heldur en fallega náttúru. Og það er það sem við erum að vinna núna, þannig að allar svona upplýsingur og sögur og þessi frábæru dæmi, þau hjálpa okkur svo sannarlega í þeirri vegferð. En það er heilmikill sprettur eftir og ég verð að segja að því að við erum við í útflutningi, við erum að hjálpa fyrirtækjum í útflutningi, við erum að kynna Ísland og íslenskar vörur og þjónustu og allt sem Íslands er, en við erum líka aðstoða erlenda aðila sem að hafa rauninni kannski komið auga á þessi tækifæri sem felast á Íslandi þegar kemur að einhverju framleiðslu sem þarf græna orku, hreint vatn til dæmis. Og það var svo gott að hafa, ég er bara svo fegin að gaman að það verði til svona aðilar eins og Orkidea sem er svona fullkomin vettvangur til þess að taka við verkefnum þegar einhver hefur samband við Íslandsstofu með eitthvað áhugavert verkefni, að geta komið í einhvern svona farveg þar sem eru
bæði orkufyrirtæki, það þekking, innan Landbúnaðarháskólans, þannig að það svo gott að vita af ykkur til þess að hjálpa okkur að koma þessum hugmyndum öllum í farveg og geta þar með auðgað atvinnulíf á Íslandi og komið nýrri tækni inn í landið. Nú fer þetta svona að styttast í annan endan hjá okkur. Ragnheiður, ef að ég fæ aðeins frá þér, nú hefur Landbúnaðarháskólinn verið með í stefnumótun og þessum sjálfbærni skiptir miklu máli. Hversu stórt vægi hefur sjálfbærnin í ykkar verkefnum þegar þið farið inn í, segjum, Evrópuverkefni sem þið eru nú duglegir í? Geturðu svona eitthvað einangrað það eða? Þú ert á mute. Já, takk. Það hefur mjög stórt vægi, sjálfbærnin, og það bara kallað eftir því líka að það hafi stórt vægi líka í kennslunni hjá okkur á öllum brautum skólans. Þannig það hefur bara gríðarlegt vægi. Ég myndi bara segja að það hefur allt að segja þegar við erum að fara inn í svona verkefni og það verður aldrei undanskilið. Hörður, hvað nú myndist dróst upp sem er mjög mikilvæga punktur í þessu, það er markaðsmálin og markaðsmál erlendis. Hvaða tilfinningu hefur þú fyrir því að hér séu framleidd high-end matvæli með endurnýjanlegri orku? Er það sölupunktur? Snerti mig mjög beint af því það er einmitt það sem ég er að gera í mínu fyrirtæki. Ég kom nú uppalega úr háskólaumhverfinu og fór svo í Matís í 13 ár. Og núna var hann frumkvöðull. Ég hef alltaf verið frumkvöðull en er komin í frumkvöðlageirann og er með eigið frumkvöðlafyrirtæki. Og þetta er þungamiðjan í því sem við erum að gera. Það er íslenska hráefnið sem er náttúrulega framúrskarandi, en að nota þá vistvæna orku til að framleiða einstaka vöru úr einstöku hráefni sem á sér engan líkan á erlendum mörkuðum. Og þetta eru þá, áherslan er að selja þessa vörur sem high-end vörur, sem lúxusvörur. Samkeppnin er gríðarleg, þannig við verðum að skera okkur frá öðrum vörum með því að vera lúxusvara og með því að nota Ísland, ímyndina og sjálfsögðu orkuna en ekki síður hráefni sem við bjóðum upp á. Mig langar kannski bara að nefna og tek undir það sem Íslandsstofa sagði, við erum mjög mörg smá fyrirtæki á Íslandi sem erum í þessum bransa sem kannski gerir þetta svolítið erfitt. Og ég held að það vera mjög sterkt fyrir þessi litlu fyrirtæki að vinna meira saman, því að heimurinn er stór og við erum öll að reyna að selja á mjög stóra markaði. Þannig í staðinn fyrir að keppa, þá held ég að við ættum að vinna meira saman og koma sem ein heild inn á erlendu markaðina. Það er lokaorð. Það er góð lokaorð. Útflutningurinn skiptir máli, það er við séð kannski í sjávarútveginu líka að menn eru svona að þreifa fyrir sér með samvinnu. Hvað segirðu, Erna? Sérðu hlutverk fyrir Íslandsstofu þarna? Þetta er kannski það sem þið eru að gera, að tengja saman smáframleiðendur upp á útflutning? Ég myndi segja við erum að reyna og það er að aukast mjög mikið fjöldi fyrirtæki. Við erum til dæmis í sambandi við samtök smáframleiðenda matvæla og þar inni eru nokkrir aðilar sem eru í prógramum hjá okkur, eru orðnir nægilega stórir og komin nógu langt og við bara hlökkum til að fá fleiri upp í þá stærð að þeir geti það náttúrulega kostar bæði tíma og peninga að fara í útflutning, það er enginn sem leikur sér að því 1, 2, 3, en við erum með ágætistengingar út allan heim, aðilar sem geta aðstoða fyrirtæki og safna markaðsupplýsingum. Þannig að þetta er klárlega svo vegferð sem við erum á og við sjáum í rauninni það eru fyrirtæki sem eru að gera mjög góða hluti með í rauninni litlar vörulínur, fáar vörur en einhvern veginn hitta inn á nákvæmlega réttu staðina og þá er hægt að gera ótrúlega góða hluti og ég er mjög sammála því sem Hörður sagði að það hefur kannski alltaf oft loða við fyrirtæki íslensku, þau eru í samkeppni við hvert annað, þau átta sig ekki á því að við erum lítil og við þurfum að vinna saman til þess að vekja athygli á mörkuðum úti þannig að það er styrkur í því að vinna saman og menn eiga að vera óhræddir við að deila upplýsingum og læra hverjum öðrum vegna þess að þannig færust við öll framar og ofar í keðjunni. Þannig að ég bara get fyllilega tekið undir það.
Sigurður og Ragnheiður, eitthvað sem þið eru að brenna inni með sem viljið koma á framfæri áður en við setjum punkt? Já, mér langar kannski bara eitt punkt að ég held að sé svolítið til umhugsunar fyrir okkur og hvernig við stígum næstu skref, varðandi sjálfbærni og markaðssetningu á íslensku vörum. Sko, erum við ekki alveg í dauðafæri að búa til einhvers konar sérstakan ramma í kringum íslenska sjálfbæra matvæli til útflutnings og ramma það einhvern veginn inn. Hvernig var súkkulaði sem var framleitt í Belgíu af belgísku súkkulaði í huga fólks? Hvað var það sem var gert einhvern veginn til þess að allir tengi þetta við sem gæða vöru þegar þeir heyra orðið? Já, það var áhugavert að skoða það. Við höfum ekki séð mikið af kakótrjám í Belgíu, þannig að eitthvað þeir gerir rétt. En Ragnheiður, eitthvað örstutt? Já, mjög sammála þessu. Við getum gert miklu betur í markaðssetningu en ég held bara við eigum gríðarleg tækifæri, bæði í þessum hefðbundnu greinum, svo vorum að nefna ylrækt og kornrækt og fleira og svo eins bara algjörlega nýjum greinum, eins og við erum að sjá í þörungaræktinni sem ástasamtín gott dæmi, omega fitusýrur annað dæmi og svo náttúrulega skordýraræktun bara og eitthvað fleira, þannig að það er bara endalaust tækifæri. Já, það er einn punktur sem ég glemdi. Og það er svo mikil vakning núna í matarferðaþjónustu og ég held að ef við náum nú fjölda ferðamanna aftur upp á sama level og það var hér áður og þá felast gríðarleg tækifæri því að fá ferðamennina okkar til þess að kynnast betur íslensku matvælum á meðan þeir eru hérna, þannig að þeir mögulega vonandi bæði beri hróður varana til síns heimalands og vilja kaupa þær eftir þeir eru komnir heim. Einmitt, búið til senda þeirra, það er alltaf gott. Við látum þessi orð vera lokaorðin okkar hér í dag. Ég vil þakka ykkur öllum kærlega fyrir þátttökuna og eins þið sem hafa fylgst með okkur, hafið endilega samband við okkur hjá Orkídeu ef við viljið ræða hugmyndir. Við erum alltaf opin fyrir öllum hugmyndum og látum þetta gott heiti bíli. Kærar þakkir fyrir í dag. Takk.